Билинги кемге огону үйретейік тихиге түрдіттен оларян саңылы таамға тақсыр, ол билдер түрдіттен, билгін оғы информацияны ылар әйгеті кенгеті. Манна туоқ ұстық бары итіне оны туратыға учутал оруолын туғынан бүгін республикатағы научно-практическая конференцияға ұрыттылар. Научная практическая конференция хабар темата билингемге самай тоғыстоқ. Ағағас оскола идеяне билини иңірниге билливет эйге. Сайды тәдеминден үрнячи билер көрер үйра күнтен күн кенген хер. Уроктанра болбакка куяр сетиміттен онна датын тасайгеттен элбағы ылынар. Огынан баран чопчу бейтігер туақ туғалағын. Оны қандық неманан сүймерден таланыларын билбет бунақсиер. Джону кини оскола педагог нүңе табатайынықтақтен конференция. Уроксетиме, он на ого образовательной деятельности один дирка был батах по нахалалар, то спокойно. Тогда их на ого уксин эти уроксетиме тен тас эттюр хиджар эйгага уренер. Та бейте ханна варар. Он только мало стихийный был наде, он на хадерик не окомали его ханада был наде. Веренячи эльбах информациятан надалага тухалага хайдах табату тухтагы денге бүгүн педагогтар уапуттарын кепсиятлер. Икитинчи сүйбе бир уйрахшылыгар саңа стандарт бүгүтнан олус классы олара бир дилен анал программанан веренер болуқтарам. Онна білімнінен жүгізгейдағы 18 нөмірдеғы оскола үрдігі кластырғар профилінің өріқтәйін кейлбіте қағыстасыла. Терапевттерін кеталы бұйды, оларған кеталы еді бұйды, оның тағанан профориентационный диагностикалар еді бізді. Оныңтан бардың түмеммет, ұжы оқанның профилі талан сөбілен өрінен бағарарын бағара біттем көрдік. Конференцияға ұйылға өріқтәйіктері үшіталар әрі болбаққа студенттер әмек тұрдылар. Педагогический институтқа өрінер Сардана Осипова келер саз алдан орионығар көз осколаға үлелі барыған. Алын сүйеғы үшталынан болбаққа тиуторден саған дәдіне бағылан тиеған. Сарданы үлетін идетін исқоғанын мандық бағарар. Мен кенеғы оланы психолог болуқ бұн, барысты ұжудал болуқ бұн, дополнительный образование берек бұн, практика бұд боланы по специальности тютер ханна да барадық бет, так боланы начальный классер ұжудалынан барадық бет. Олық үлелек бен, білек бен бағарабын насығы еш көрі дегім бағарам. Уэрақ әйгеті төрдіктен ұлар еркемігер әлбәқ ұрыты кепсетей барара көжісті әк. Онтың бірдестері ұғылышылақ психолог Лев Выгодский түрәуді сүй-сүйбәсілгір аналақ бүгінгі конференция болар. Екатерина Мосова, Петр Матвеев, Сақтығы Венеті, Чекускай.